Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu anhu qala, dan dari Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah, innal ma'a tahurun, sesungguhnya banyu tahurun, mensucikan, la yunajjisuhu syai'un, tidak bisa menajiskan akan banyu syai'un, oleh sesuatu. Banyu napa? Banyu nang ada di sumur budha'ah. Artinya banyu itu tentu lebih dari 2 kullah. Nah, jadi banyu ini menurut mazhab Syafi'i. Menurut mazhab Syafi'i, karena kita mazhab Syafi'i, sesungguhnya banyu yang lebih dari 2 kullah tahurun, mensucikan. Lalu lebih dari 2 kullah itu mensucikan, la yunajjisuhu, tidak bisa menajisi akan banyu nang lebih dari 2 kullah itu syai'un, oleh sesuatu. Oleh sesuatu. Nah, itu mazhab Syafi'i. Asal banyu itu lebih dari 2 kullah lah. Asal banyu itu lebih dari 2 kullah, biar artinya dikamihi kah banyu nang lebih 2 kullah tadi dikamihi kada najis, asal banyu itu lebih dari 2 kullah. Satu, nang kedua, kada berubah baunya, rasanya, dan warnanya. Jadi 2 ini anunya nih. Yang pertama, banyu itu lebih dari 2 kullah. Berapa banyu itu 2 kullah itu berapa? 217 liter. Nangaran 2 kullah itu 217 liter. Jadi banyu nang lebih dari 2 kullah yaitu 217 liter. Kemudian kada berubah baunya, rasanya, warnanya, 3 macam itu nak kada berubah. Biar dibuati kamis sadrum kah? Biar dibuati kamis apa kah? Asal kada berubah, kada najis. La yunajjisuhu syai'un. Apalagi 1 2 ha? Ada pengaruh nih tuh. Nah, di sini ada hikmah. Artinya kalau ahwal kita nih ibarat banyu tuh lebih dari 2 kullah, ilmu kita sudah banyak, amal ibadah kita sudah mantap. Ayuha, kita bergaul lawan siapakah?
Ibarat kita tuh banyu tuh sudah lebih dari 2 kulah, biar ditumpahi kamih, biar dikamihi orang, biar dikamihi orang, biar ditimbai orang najis, kada berpengaruh ka banyu tu tatap inya mensuciakan. Amun nah sama juga kita nih. Ibarat ilmu mantap sudah, hati kuat sudah, bagaul lawan siapa aja kada terpengaruh, kada terpengaruh. Tapi ibarat kita nih banyu ini nang salitar, 2 liter, sagayung, 2 gayung, satitikin kami berpengaruh. Najis nih tuh banyu. Nah ada banyu sagayung kah? Ada tik ja kami. Tetap berubah najis menurut mazhab Imam Syafi'i. Setitik aja kamihnya. Nah kayak itu juga bila hati kita nih belum kuat lagi, ibarat hati itu ilmu masih sedikit, amal ibadah masih sedikit, begaul lawan pembarang orang, begaul lawan pembarang orang, kita nang kalah. Nah asalnya kada bisa beruku, timbul bisa beruku. Asalnya kada bisa berdusta, timbul kawa berdusta. Asalnya kada wani melanggar peraturan, wani melanggar peraturan. Itu karena ibarat banyu kita belum sampai 2 kulah atau lebih. Setitis saja najis berpengaruh ke kita. Amun orang wali jadi masalah, orang wali ibarat banyu itu bukan lagi 2 kulah. Tapi ibarat banyu itu malaut sudah banyak. Di Jawa tuh di Jawa tuh ada Gusmik karena Kiai Hamim Jazuli. Gusmik gelar. Itu pergaulan tuh saben malam sidin di diskotik. Saben malam di diskotik. Mendakwahi orang-orang nang mabuk nang tilir. Bahkan mendakwahi pelacur-pelacur. Tapi sih kada menyerikada marakati, memberikan kasih sayang, sidin memperhatikan. Akhirnya ratusan pelacur-pelacur nang sadar. Barakat papada sidin merasa dipadahi, merasa disayangi. Ditakoni orang pian Gus waninya mendawi pelacur-pelacur nang wani boungkai saparuh awak nito. Jisidin aku biar binian tuh nang betilanjang di hadapanku. Syahwatku kada naik. Kenapa? Karena aku anggap kayak batu aja jisidin. Desa bujusin kayak itu. Kada ada model apa sidin berarti kada berpengaruh. Malahan sidin dengan mudah memasukkan dakwah sidin ke pelacur-pelacur itu. Banyak nang sadar ratusan, nang bahkan mungkin ribuan, ya lawas dakwah sidin ke situ. Sidinnya lagi nang mempengaruhi orang sehingga orang jadi sadar. Nang katuju mabuk-mabukan, kakak dikawani sidin juga. Banyak nang sadar dengan dakwah sidin itu. Karena sentu wali, ibarat banyu itu malaut. Ada lagi 2 kulah. Laut itu ditimbai nang apa aja. Sadrum kami buat timbai ke laut. Hilang kamihnya jadi suci aja lagi. Cibuk pulang bakas nang ditimbai kamih nito. Banyu nito suci. Mun kayak kita jangan coba-coba dakwah nang ke tempat-tempat nang itu. Dakwah ke tempat-tempat diskotik situ, ke HBI situ, di Banjar HBI kan ngarannya nang Suwahaya. Dakwah ke Banjar situ, kisah anak mendakwahi bubuhan pelacur-pelacur. Sadar ikam dingai.
Ya lika jinya. Lapasnya baju. Lamah lintuhut. Lamah lintuhut, lamah iman. Ya sudah nita. Timbul sauran antara lapas baju juga. Kenapa? Dewan nih kita ada nih. Jangan anu lain kelasnya. Nah ini kan pelajaran. Jadi kalau banyu tuh lebih 2 kulah atau lebih, kemudian kada berubah. Artinya innal ma tahurun, sesungguhnya banyu tuh mensucikan apabila 2 kulah atau lebih. La yunajjisu syai'. Kada bisa menajisi akan banyu nang 2 kulah atau lebih itu sesuatu. Asalkan artinya tetapnya suci, artinya tetap banyu itu suci nang 2 kulah atau lebih tadi tetap suci selama tidak berubah warna, bau dan rasa. Nah itu fikihnya tuh. Wa Nabi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bersabda Rasulullah, innal ma'a sesungguhnya banyu la yunajjisuhu syai'un, tidak bisa menajisi akan banyu itu sesuatu illa kecuali. Nah ya kalau nang tadi dijelaskan tadi, inilah pegangan mazhab Syafi'i, illa kecuali maghalaba, sesuatu yang mengalahkan, ala rihihi, atas baunya si banyu, wa ta'mihi, rasanya banyu, wa launihi, dan warnanya banyu. Akhrajahu Ibnu Majah wa dha'afahu Abu Hatim. Meriwayatkan akan ini hadis Ibnu Majah dan menghukumkan dhaif akan hadis ini Abu Hatim. Walil Baihaqi, dan bagi Imam Al-Baihaqi bunyi hadisnya kayak ini. Al-ma'u tahurun, banyu itu mensucikan, illa kecuali in taghayyara rihuhu, jika berubah rihuhu baunya, au ta'muhu atau rasanya, au launuhu atau warnanya. Dengan apa berubahnya? Binajasatin, dengan najis, tahdutsu yang timbul najis, fihi pada itu banyu. Nah sudah tahu penjelasannya tadi. Banyu apa? Nah di sini kalau mazhab Imam Syafi'i, banyu itu suci dan mensucikan selama kada ada najis. Kalaupun ada kena najis, apabila banyu itu 2 kulah atau lebih, asal kada berubah warna, rasa dan bau, tetap dihukumkan suci. Asal syaratnya 2 kulah atau lebih. Itu mazhab Syafi'i lah. Jadi mazhab Syafi'i tadi, bila banyu itu 2 kulah atau lebih, tetap dihukumkan suci walaupun kena najis. Asal kada berubah bau, rasa dan warna. Mazhab Imam Malik. Nah perlu tahu kan, mazhab Imam Malik, banyu itu tetap suci walaupun kada sampai 2 kulah, asal kada berubah warnanya, baunya dan rasanya. Nah jadi beda nih tak lawan Imam Syafi'i, pada dua bemurid nih.
Kalau Imam Syafi'i, nah salah lagi nah. Kalau Imam Syafi'i, banyu itu suci, mensucikan. Walaupun ada najis. Apabila banyu itu 2 kullah atau lebih. Artinya 217 liter. Asal kada berubah warna, rasa, dan bau. Tapi tetap banyu itu literannya 217 liter atau lebih. Itu mazhab Syafi'i. Mazhab Maliki banyu itu biar kada sampai 2 kullah. Biar kada sampai 2 kullah, 10 liter aja kah? 20 liter aja kah? Asal kada berubah baunya, rasanya, dan warnanya, tetap dihukumkan suci. Nah, jadi ini nyamannya. Dan kita boleh kita perpegangin itu. Jadi kadang-kadang kalau kita misalnya di jalan lah, lalu singgah di masjid, di langgar, alah, tinggal sekali masuk ke wisi orang tuh langsung ada kukulamannya, nangnya matinya sebenarnya baik kulam baik wisi itu nang bagayung aja, beberesihannya nyaman dia. Ibarat ada najis, ada tahi cacak dibuang, ada ini nih langgar masjid ini diulahkan orang kulam bedahulu, kulamnya itu halus sepulang. Nah, paling saku di 30 liter ada, bisa ada nang 20 liter banyunya, nang halus kulamnya itu, nang langsung orang mau ulahkan tuh. Nah, maka di situ kadang-kadang di kulam tuh tahi cacak lah ada. Mbah itu kita ini ngaran kahanan pak kami sudah tak kami pulang. Maka sudah pak kami sekali membuka keran mati ha pulang. Jadi satu-satunya cara mengapa kita memakai banyu nang di kulam tuh nah. Di banyu di kulam selama kita lihati banyu nang di kulam halus tadi walaupun ada tahi cacak misalnya di situ, banyunya tetap aja jarane, kada berubah. Bila sang sabigi ada cacaknya 2 biji, banyu tetap jarane, warnanya tetap jarane, baunya tetap bau banyu, kada bau teh cacak toh. Rasanya ya dirasa-rasa lain, dijilat lain, dirasa-rasa kada berubah apa rasanya. Kada perlu kita menjilat-jilat rasanya kayak apa rasa teh cacak, rasa banyu kah? Kada perlu. Nah, jadi kita kau makan itu pakai ini tuh nah. Sebab amun kada kita bebesuh timbul salah warna najis, tapi najis kayak apa kan? Nah itu. Jadi kada rahmat lah. Nah, amun mazhab Syafi'i jelas sudah nang banyu nang di kulam halus nitu najis. Itu jelas mazhab Syafi'i. Karena paling 20 liter saka banyunya, bisa kurang. Nah, lalu mazhab Maliki kita pakai. Imam Malik tuh kada gampang itu perguruan Imam Syafi'i. Nah, mazhab Malik banyu itu walaupun kurang dari 2 kullah, apalagi lebih, asal kada berubah baunya, rasanya, dan artinya warnanya, tetap dihukumkan suci. Ini gunanya, ini hikmahnya nang napa ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan para imam itu rahmat bagi umat. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, qala, berkata Abdullah bin Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, idza kana al-ma'u qullataini, apabila adalah banyu qullataini, dua qullah. Dua qullah itu ya tadi 217 liter. Lam yahmilil khabasa, tidak mengandung itu banyu al khabasa, akan kotoran, maksudnya najis. Nah, sekali lagi dalam tanda kutip mazhab Syafi'i, selama tidak berubah baunya, rasanya, warnanya. Wa fi lafzin, pada lafaz lain, lam yanjus, kada jadi najis. Alwai misalnya banyu ini dua kulah, keguguran tahi cacak jadi najis, kada itu, kada. Mun kada berubah baunya, rasanya, warnanya itu. Akhrajahul arba'atu, meriwayatkan akan hadis ini oleh Imam Ampat. Imam Ampat itu lain Syafi'i, Maliki, Hambali lain. Imam Ampat dalam ilmu hadis itu maksudnya adalah Imam Ampat itulah Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. Nah itu Imam Ampat ngarannya dalam ilmu hadis. Wasahahahu, mensahihkan akan hadis ini Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban. Jadi nangaran dua kulah itu menurut mazhab Syafi'i itu 217 liter. Kayak apa amun drum ini bila sadrum haja itu kada sampai dua kulah. Tapi bila dua drum tercapai dua kulah. Drum nih. Amun disampukakan, disatuakan, misalnya disambung lawan pipa antara dua drum itu, nah bila digabung jadi satu dua drum itu tercapai dua kulah. Tapi bila sadrum aja kada sampai dua kulah. Maka bila banyu ni kada sampai dua kulah, mandi misalnya berkubu-kubu nang tabulika banyu itu mustakmal banyunya. Amun kolam kita ni kada nang dua kulah lagi tu ribuan kulah ni tu. Kolam na ada tu ribuan kulah ikam. Jadi beludah di situ. Amun kawan akun ada babai ikam. Ribuan kulah ni tu. Matinya baudu langsung bercalap situ, nah ada apa? Dua kulah ni nyaman, ribuan kulah ni nyamannya itu kada dena mustakmal, najis saja kada berpengaruh. Paribasanya biar dikamihi banyu nang di kulam tu. Tapi jangan coba-coba mengamihi lah ikam, katulahan kakawanan ikam. Kakawanan
Wudu di situ, kamu kami lah di situ. Patulahan bubun santri nang lain. Santri ada nang wali ikam ya. Patulahan lawan wali. Aku ini percaya, santri itu ada nang wali itu ada. Ada gembang-gembang wali bisa wali kutub. Ini kisahnya 2 drum. Amun sadrum haja ada sampai 2 kulah. Amun digabung 2 drum nito tercapai 2 kulah. Nah, kayak apa caranya menggabung 2 drum nito Sakira dengan 2 drum itu tercapai 2 kulah tuh kayak apa? Disambung lon pipa di bawah misalnya. Disambung lon pipa di bawah, sekira tersambung nih. Nah, jadi ibarat kita tuh kita udak misalnya nang di sebuah drum nih. Nang di drum sebuah itu bergetar juga. Nah berarti sambung dong. Nang di drum nang sabutingnya itu nah bergetar juga. Kalau kita gerakkan nah drum nang sebuah nih, tergentar juga nang di sebuah nih tuh. Jadi berarti kontak. Nah berarti itu 2 kulah tuh. Lebih 2 kulah lebih tuh. Artinya jadi 1 sudahnya. Tapi bila kita misalnya mau dak nang sebuah drum tuh, nang di sebuahnya itu tuh kada tergerak-gerak. Berarti kada menyatu tuh banyu nang di drum nang 2 buah tuh. Berarti itu kada dihukumkan 2 kulah. Kada dihukumkan 2 kulah. Artinya misalnya kolam kita cuma 20 liter. Di kolam kita tuh 20 liter. Kita sambil buka keran. Mandi wajib guguran banyu nang ada di awak nih ka kolam nita mustamal nita. Walaupun keran itu dibuka. Jadi ibarat nang dapatnya itu tuh 1000 liter dapat. Dengan keluar di keran tuh apalagi langsung datang dari PDAM. Kerannya dibuka kan. Kada jadi itibar nang di PDAM itu tuh kada ada hubungannya lawan kolam kita. Nang iyanya tuh nang tagana di kolam kita tuh berapa? Tagana di kolam kita cuma menampung 20 liter. Nah 20 liter tuh ada sampai 2 kulah. Mandi kita berkubui di situ, maka mandi wajib misalnya atau berwudu nah, situ nah, berculup situ. Mustamal itu ada sah. Biar kerannya dibuka. Nah lain kalau kita menanai di keran, nah langsung ada. Nah lain kisah itu. Ini langsung berkubui di kolam nang hanya 20 liter itu. Biar kerannya dibuka, kada ada kaitannya. Keran itu mah nunang dari jalur bawah tanah, kontaknya ke PDAM, kada ada hubungannya lawan kolam kita nang di sumber PDAM itu. Lain kalau ada tuh 2 tadi, baskom atau ibarat gumbang tuh 2, dihubungkan lawan pipa. Kita gerakakan nang di sabuting gumbang nih umpat bergerak juga nang di sabutingnya. Nah berarti itu baju itu menyatu ngarannya. Menyatu. Jadi ibarat di banyu nang ini nih sakulah, banyu nang di gumbang sabutingnya sakulah, disatuakan berarti jadi 2 kulah. Nah itu ibarat kita berwudu langsung di kolam situ, di gumbang situ, kada berpengaruh, kada ada mustamal.
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaghtasil ahadukum, janganlah mandi seseorang kalian, fil ma'id daimi, pada banyu yang tenang, wa huwa junubun, dia junub. Bercabur maksudnya. Di kulam tuh tanah lebih banyak ada mengalir kalau dah. Ikam junub. Cabur Ini di sini kada haram kada boleh itu, kada larangan di sini makruh. Ini junub, kita nih junub, bakas mimpi naik pohon nyor. Lalu mandi, bercabur di kolam yang di belakang nih. Namun di sungai mengalir banyunya. Maka awak bakas junub kan. Bakas nang macam-macam mandi bercabur di kolam nang tanang nih to. Makruh nih to. Amun lebih dua kula sahaja mandinya. Nya kada ada mustamal bang lebih 2 kula. Cuma kasihan kasihan kawan teman di bakas junub kita. Apalagi mana orang mandi ini anak bekamih lah juga. Kamihinya kolam renang di Batarabum tuh hibak lon kami aja juga. Ikam soalnya ke kolam renang. Tuh kalau di Batarabum bakami kada. Nah, ketawa tuh iya toh. Tahu nih Hasannya Hasan. Bakami Hasan. Bujur-bujur kan. Nah itu. Ada apa-apa juga. Kada Jason. Walil Bukhari, dan bagi riwayat Imam Bukhari, la yabulanna, jangan bakamih, ahadukum, seseorang kalian, fil ma'id daimi, pada banyu yang tenang, alladzi la yajri, yang kada mengalir. Ya kayak kolam renang, di waterbom, di kolam. Thumma yaghtasilu fihi, kemudian mandi dia pada itu banyu. Kalau lebih 2 kula, apalagi melaut banyunya, melaut ribuan kula tuh melaut ngarannya. Kada ibarat itu sahaja. Karena banyu nang ribuan kula tuh kada mengandung najis, kada mustakmal, cuma kada baik. Ya bakame di situ. Karena baku kumur situ jual lah. Wali Muslimin, dan bagi riwayat Imam Muslim, minhu, ada berbuat minhu, summa yaghtasilu minhu, ya, kemudian dia mandi minhu, daripada itu banyu. Jadi fihi itu Bukhari, fihi riwayat Muslim minhu. Wali Abi Daud, riwayat Imam Abi Daud, nah ini bunyi hadisnya, wala yaghtasilu, dan tidak mandi dia, fihi, pada itu banyu nang tenang, minal janabati, daripada janabah, daripada junub. Wa an rajulin sahiban Nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daripada seseorang yang mensahabati akan Nabi. Jadi laki-laki ini sahabat Nabi,
Siapa orangnya kada jadi masalah. Karena sahabat Nabi itu berataan adil, berataan orang-orang wali. Qala berkata si laki-laki yang merupakan sahabat Nabi ini, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an taghtasilal mar'atu bi fadlir rajuli awir rajulu bi fadlil mar'ati wal yaghtarifa jami'a. Ini makruh tanzih aja bukan makruh haram. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melarang Rasulullah an taghtasilal mar'atu, bahwa mandi seorang bini-bini bifadlir rajuli, dengan lalabihan laki-laki. Ini gumbang atau baskom, bakas mandi lalakian saparo misalnya, lalu nang babinian pulang mandi di situ, itu makruh. Kada haram kada makruh. Nabi menangati kada baik, kada baik. Bini mandi bakas laki, labihan, bakas tu lalabihan, nang di baskom, di imbir. Awir rajulu, atau laki mandi bifadlil mar'ati, dengan labihan bini. Nabi menangati juga mandi bakas labihan itu. Kalau lakinya ada berpenyakit getalan, kalau bininya ada berpenyakit, maka lewat media banyu ini cepat. Nah, nang labihannya itu, tapi disinilah kehebatan sunnah kenabian. Bila hendak juga mandi bini laki nih, wal yaghtarifa jami'a, hendaklah mencibuk keduanya jami'a beimbayan. Nah, amun laki bini mandi beimbay itu sunnah, sebagaimana yang dikerjakan oleh Nabi dan Aisyah. Tapi itu tuh di apa? Tapi tetap bertutup aurat. Kada beti lanjang berdua. Nah, kekuatan itu tuh kekuatan cinta itu, ibarat ada berpenyakit saikong, kalah lawan kekuatan cinta. Jadi mun handak tuh jangan nang bakas laki bakas bini beimbay sama sekali. Nah, kemesraan ini Nabi itu, nah ini seperti nang digawi Nabi lawan Aisyah. Kemudian an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, jadi nang bini jangan mandi bakas laki,
nang laki jangan mandi bakas bini itu makruh aja, anunya larangannya makruh tanzih, kada makruh haram kada makruh haram. Kenapa mati makruh aja? Nah, karena ada hadisnya Nabi itu mandi bakas bini sidin. Nah, itu dengan adanya gawian Nabi itu, lalu larangan tuh nang asalnya hukum bila ada larangan tuh untuk haram. Al aslu fin nahyi lit tahrim illa ma dallat dalilu ala khilafih. Asal pada larangan itu untuk haram kecuali ada dalil yang menunjukkan menyalahinya. Bila Nabi jangan tuh haram tuh asal. Kecuali ada dalil nang napa? Lalu jadi larangan itu kada lagi haram tapi makruh. Seperti Nabi melarang jangan minum berdiri. La tashrab qa'ima, jangan minum berdiri aja Nabi. Tapi Nabi ada dalam kesempatan lain sidin minum berdiri. Nah, apa itu hikmahnya? Berarti Nabi itu artinya kada konsisten kah aja. Artinya tapi melarang, tapi sidin manggawi. Nah, sidin tuh manggawi jadi hukum. Gawian Nabi itu jadi hukum. Seandainya Nabi itu menangati jangan minum berdiri. Lalu Nabi itu kada pernah minum berdiri, berarti haram itu minum berdiri haram. Maka kekanakan santrinya sambil minum es, nah berdiri-diri, kada berdiri berjalan. Sambil maisap es. Jelasan. Sambil minum es, sambil maisap es. Berdiri-diri. Berjalan. Haram itu amun Nabi kada manggawi. Nah, lalu sidin manggawi, ada sidin minum berdiri. Maka gawian sidin tuh kada makruh bagi sidin, wajib menggawi sidin minum berdiri. Untuk apa? Untuk menjelaskan hukum bahwa larangan minum berdiri itu makruh kada haram. Kenapa makruh? Makruh itu dibenci. Bila digawi bujur kada berdosa, tapi ada konsekuensinya, ada mudaratnya. Sudah diperiksa dalam ilmu kesehatan. Bila kita minum berdiri dari kesehatan kita lakas terganggu karena banyu itu langsung meluncur cepat langsung ke parut kita. Jadi parut lakas gembung, lakas kembung. Nah kadang-kadang amun berduduk, nah kita nuju sedikit, talipat bang. Nah ya kalau jadi masuk itu perlahan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Nah bacanya penutup dan doa. Nasihat ke-25, penutup dan doa. Wahai anakku yang tercinta, sesungguhnya aku telah tuliskan dalam warakah ini lembaran, dalam warakah lembaran ini apa-apa yang engkau kehendaki. Maka seyogia engkau mengamalkan dengan isinya, dan jangan engkau lupa daripada mengingati aku dalam doamu yang baik. Adapun doa yang engkau tanyakan, adapun doa yang engkau tanyakan itu, maka carilah lafaznya di dalam kitab-kitab yang sahih. Dan bacalah pula doa yang aku tuliskan ini pada sekalian waktumu, khususnya selepas sembahyang. Doa itu ialah, ini baik duanya nih.
Allahumma inni as'aluka minan ni'mati tamamaha wa minal ismati dawamaha wa minar rahmati shumulaha wa minal afiyati husulaha wa minal aishi arghadah wa minal umri as'adah wa minal ihsani atammah wa minal in'ami a'ammah wa minal fadli a'zabah wa minal lutfi aqrabah. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Ya Allah, aku memohon akan Engkau daripada nikmat itu yang paling sempurna. Allahumma inni as'aluka minan ni'mati tamamaha. Ya Allah, aku memohon akan Engkau daripada nikmat itu yang paling sempurna, artinya kesempurnaan nikmat. Sering kujelaskan loh nikam bahwa kita ini banyak dapat nikmat, tapi sangat sedikit dapat kesempurnaan nikmat. Kesempurnaan nikmat itu apa? Masuk surga. Artinya apa? Nikmat nang ada ini menjadi jalan kita mencapai surganya Allah. Ilmu nikmat. Apabila ilmu itu kita amalkan sehingga kita menjadi kekasih Allah, maka ilmu yang kita dapat itu bukan hanya nikmat ilmu, tapi kesempurnaan pada nikmat ilmu. Harta nikmat. Bila orang yang berisi harta itu digunakannya harta itu di jalan yang diridai Tuhan, sehingga ia menjadi kekasih Tuhan dengan sifat dermawannya. Nah ujar Nabi As-Sakhi Habibullah, orang dermawan itu kekasih Allah, sehingga ia masuk surga dengan sifat dermawannya itu. Maka orang itu bukan hanya dapat nikmat harta, tapi kesempurnaan pada nikmat harta. Jabatan nikmat. Bila jabatan digunakan untuk mencapai surganya Allah, maka ini bukan hanya dapat nikmat jabatan, tapi kesempurnaan pada nikmat jabatan itu. Anak keturunan nikmat. Bila anaknya dididik dengan baik sehingga menjadi orang saleh, maka dengan berkat anaknya masuk surga. Maka ini bukan hanya dapat nikmat keturunan, tapi dapat kesempurnaan nikmat pada keturunan. Nah ini yang diminta oleh Imam Ghazali dalam dua sidin. Allahumma inni as'aluka minan ni'mati tamamaha. Ya Allah, aku minta akan Engkau daripada nikmat itu kesempurnaannya. Bukan hanya sekedar nikmat, tapi kesempurnaan pada nikmat. Wa minal ismati dawamaha, dan daripada pemeliharaan itu yang paling kekal. Ikam lagi halus dijaga Tuhan daripada maksiat. Selama di pesantren dijaga Tuhan daripada maksiat. Selama menuntut ilmu dijaga Tuhan daripada dosa dan maksiat. Nang dikhawatirkan begitu keluar pada pesantren, begitu keluar daripada lingkungan pesantren, tagawi maksiat, tagawi dosa. Nah, disinilah doa kita penting nang wa minal ismah dawamaha, dan dari pemeliharaan itu nang kekal, nang terus menerus kada bepagatan. Wa minar rahmati shumulaha, yahdikumullah wasallam. Wa minar rahmati shumulaha, dan daripada rahmat itu yang paling menyeluruh. Shumul yang paling menyeluruh. Nyaman bila kita dapat rahmat, semuaan itu jadi rahmat menyeluruh, Bang. Di perkataan, di perbuatan, di kelakuan, orang yang diseliputi rahmat Tuhan, matanya hanya memandang kepada yang diridai Tuhan,
Orang nang diliputi rahmat pada telinganya hanya mendengar nang diridai Tuhan. Muntungnya nang diliputi rahmat Tuhan hanya mengucap nang diridai Tuhan. Karena arti rahmat tuh kasih sayang. Jadi apa-apa nang dikerjaan anggotanya itu mendatangkan kasih sayang Tuhan terus lawan inya. Ini ada orang muntungnya rajin bebacaan. Arti rahmat itu hanya dimuntung. Tapi matanya katuju beli lihat nang ada karuan. Ada kalau bayi bedet rajin aja. Bayi bedet rajin. Tapi sekali buka HP film nang beti lanjang itu. Napa? Ai kuda lawan kuda. Jadi kuda bebejo deh kalau. Wa minal afiyati husulaha, dan daripada afiat itu yang paling berhasil. Wa minal aisy arghadah, dan daripada kehidupan itu yang paling senang, yang paling menyenangkan. Nyaman. Wa minal umri as'adah, dan daripada umur itu yang paling bahagia. Lengkap benar dua nih. Wa minal ihsan atammah, dan daripada ihsanmu, kebaikanmu itu yang paling sempurna. Wa minal fa'in'ami a'ammah, dan daripada nikmatmu itu yang paling menyeluruh, paling mengumumi. Wa minal lutfi wa minal fadli a'zabah, dan daripada kelebihanmu itu yang paling sedap. Wa minal lutfi anfa aqrabah, dan daripada lemah lembutmu yang paling dekat. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Ya Allah, jadikanlah engkau senantiasa pembela kami, bukan penghukum ke atas kami. Di sini kan beliau ada hafal kepanjangannya sini dulu. Hafalin ini sedikit. Allahumma inni as'aluka minan ni'mati tamamaha, wa minal usmati dawamaha, wa minar rahmati shumulaha, wa minal afiyati husulaha, wa minal aishi arghadah, wa minal umri as'adah, wa minal ihsan atammah, wa minal in'am ammah, wa minal fadli azabah, wa minal lutfi aqrabah. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Ya Allah, jadilah engkau pembela kami, wa la takun alaina, dan janganlah engkau penghukum ke atas kami. Kemudian Allah makhtim bis sa'adati ajalan. Nah, karena bila tamatnya pada ijazahnya sini, ijazah sanadnya sampai pada Imam Ghazali. Nah, jadi ini doa nang basanad be ijazah, karena doa ini diijazahkan Imam Ghazali kepada murid-murid Sidin. Nah, termasuk kita membaca kitab Sidin nih, ada sanadnya karena sampai kepada Imam Ghazali. Nah, jadi itu bagus benar doa nang besanad itu. Jangan doa nang mengarang-arang seorang. Ngarang-arang sama-sama nang bisa bahasa Arab. Lagi nang mengarang nang kada karuan tampuh. Wa marzuqni zaujatan salihatan, baik mana asal jamilatan kabiratan. Nah, apa nang dicari kabirahnya nih? Bismillah. Doa itu nang diajarkan Allah, diajarkan Rasulullah, diajarkan wali-wali Allah itu nang dibaca. Jangan doa mengaradau, mengarang-arang seorang. Allahumma ja'al, ya Allah jadikan ulun Superman bisa terbang. Luput kalau doanya itu. Anak terabang pula.
Ya Allah, jadikanlah ulun bisa menghilang. Nyaman ulun masuk ke asrama santri ya. Sudah niat aja sudah no. Ya Allah Ta'ala ini Al-Fatihah.